Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya cúru goijjóm de grade 6 or memaza loiyóre ki goijjóm, cúru goijjóm. Toóu onora eçé memaza yián pinsé maçé hoiyóre leká asé, ကျောင်းသုံး စာအုပ် hoiyóre leká asé. Toóu onora sailé óttoba pinsé maçé leká asé de fañs kelas or, toóu onora cúndor goríyore saiba buliyóre acá gorír. Toóu hotá hoilé zehén lamba ói zagói, yíanolla buli añára ta kiyót zaiyum boi, sobokor mazé zaiyum boi. Toóu aziya cúru goijjum de, aziya cúru goijjum de grade 6 or memazar tei loiyóre ki goijjóm, samiyana tei loiyóre ki goijjóm, cúru goijjum. Toóu cúru goríbar agottún eçé kessú sába asé, añára sábagín said felaiyum. Ibá óilde pidómme kobbiya hoiyóre uggúa ki asé, kobbiya asé. Toóu eçé kessú maiyafuainde nasidde dahá zar, ar kessú ne, kessú fuainde matár mazé fori bani dhul bazana badde dahá zar. Toóu añára cúndor goríyore monozuk diyóre saiyum. Kobbiya foribár agottún eçé hodún kassai asé, añára agottún kassaigún sai felaiyum. Kiyá kassair mazé dehén dóro dóro word ókkol asé. Toóu étella buliyóre agottún kassai zodi añára fori felai dite gele añárattú sobok foitté ki óibo, norom óibo, ar buzíte yó asan óibo. Yíanolla buli añára kiyót zaiyum boi, kassair mazé zaiyum boi. Kassair mazé óilde samiyana ni fori zai, kesse apuing. Ke mani dóro, se mani gira, apuing mani kula. Émotole dóro dóro hóde kesse ókkolore añára ki goijjóm, kuliyum. Nambár 3, nambár 3 mazé diyé de koying. Lu ye go, ta me ye yuen ko su zi nen za. Maincó juan fuaindóre bóle namor bodoli namore bóle dhake de ekká bóle word. Juan fuaindóre endilla bóle nam no dhakiyére oinno nam diyére dhake de. Yá, uggúa bóle word. Namor bodoli dhake de uggúa ki word. Koying. Nambár 2. Saloyati. Cu sa di go, cu sa di go, pagun duin. Saloyati boi te sinji. Cu sa di go. Ende cu hóde rosi ókkol ók, ar tar ók, fita ók. Pagun duin, pagun duin hóde endilla hañdor mazé saloyati boi mani dhulaiyóre lode ekkán ki jinis. Tar motole hañdor mazé dhulaiyóre lode uggúa ki jinis. Endilla ín bañc ókkol beci loi hañdor mazé dhulaiyóre lode. Saloyati boi hóde hañdor mazé dhulaiyóre lode uggúa ki jinis. Nambár 3. Bounsa. Gong bounsa, gong bounsa hóde matár fourire buli hoó. Nambár 4. Boun. Akong. Tuin ta do. Tai da lo i. Ten na pe duin. Ta ye ba. Ca ta do. Ti sa, ti zaya turiya. Amolotole ibar mani dhul óito sar, añára sai. Agong tuin ta do, mani duni matá bóle ki ókkol naitta. Matá bóle duni ma ki naitta. Tai ta lo i endilla gas loiyóre bóle bana de. Ten naitta pa, duni dhakottun bóle. Taye pa, taye pa de mani samra ariya, gas samra yó hoit fariba, yáte gorur sam ó hoit fariba. Te ta do ende lagaiyóre diye de, ti mani baijjon bóle. Ende uggúa bóle ki jinis. Duni dhakottun naitta, ar garuwattu bóle endilla samra diya. Baijja de uggúa bóle ki jinis. Turiya musical instrument hóde eriya. Te motole añára ibá mani ki hoit faijjum, dhul dórit faijjum. Nambár 5 mazé taiyum, ti kai, aliyan zalung, manai, manai, manai. Aliyan zalung hóde joldi toratorire buzaiye. Nambár 6. He, ate he ye miyendi. Mani ki don, abas ókkol don. Abas. Nambár 7. Ozi. Pakuin duin. Ten luen yuen. Ti yadi, ti yadi, tape paizi. Ozi, ozi hóde mani dhulare buzaite sar. Ende hañdor mazé dhulaiyóre lode, baijja de bóle, ek dhakottu ki asé, kula asé, ar ek dhakottu óilo bondo. Ar motolob ibá óiye de uggúa ki, ek kisim uggúa dhul. Kasa cece giya bala tolottu, adiga ashe miyare saiyum. Pyo bwe cin bwe miya duin. Ti suzi aka, pidome kabiya zi gole, api wing fizi. Endilla, hono mujlisot, maifel madrasa, maifelor mazé, yáte honó biyar mazé, tisu zendila gaa de thaimor mazé bóle piddóme kobbiya ókkol bóle ki asé, camil asé bóle, golaiya táke. Nambá ni, te zinga karuwe, usi dupe miyafi, tisu lecidi. Endiya faní kélar thaimor mazé yó bóle dhul ókkol gola loi loiyóre bóle gana íbaré piddóme kobbiya íbaré bóle ki goré gaa. Nambá to, mauni me, mauni me, apiya ale tisu jayadi. Endiya maiyafuain loiyóre, morotfuain loiyóre, apiya ale mani senjam fariyam. Ezzon ek morotfua ekkán hoilé maiyafua ekkán hoó, morotfua ekkán hoilé maiyafua ekkán hoó, endila hoiyóre yó de, piddóme kobbiya íbaré gaa. Nambá to, i zofi, étella bóliyóre, mamma mapembe, endila hóran no fán goríyóre, piyo piyo cún cún, kúci hasir sáte, tisu gaa, tisu gaa, endila bóle gaa de, tisu kaku nain jadi. Endila bóle fal mari fal mari bóle nase bóle. Étella bóliyóre hóran no fán bóle kúci hasir sáte bóle piddóme hóde kobbiya íbaré bóle fori foriyóre bóle nasi nasi fal mari fal mariyóre bóle gorí. Íba óilde kissé appui. Kissé appui céce, adíga céce, añára tolottú kiyóre saiyó. Ebela kobbiya mazé daiyum. Kobbiya mazé daiyum de, kobbiya saga piye, atun cát bata saga bóle. Nambá 3 mazé, cíntue kobbiya bóle. Cíntue kobbiya. Hánor mazé ki diyé de saiyó. Aoba kobbiya go. Saya ga. Yesu jadi aka. Te ca zuan. Na thomba. Hóde mackoro, hóde thaimor mazé, hóde añára monozuk diyóre fúniyum, hóde cúndor gorí fúniyum. Meme kuda ate anne, ate thafi, ate thafi. Yesu le, Yesu le jin. Hóde nize baze, hóde ni abas ókkolore hondilla gorí gorí hóde, yiánore añára ki goijjum, nelaiyum. Tar motoleb añára piddóme re kobbiya wakka cúndor gorí fori saiyum. Me hóde maiyafua, ma hóde morotfua. Eçé tóile maiyafua loi morotfua loi ki goijjé de, nancin goijjé de. Morotfuaye maiyafuare ki hoó de, maiyafuaye morotfuare ki hoó de, mane proud goijjé de, tarif goijjé de, ezzonor gín ezzonor tarif goijjé de, añára yián no sai. Ekbar fori sai, me. Cúe u sin salwe tene. Bekin lo yen lo i. Bekin lo yen i. Baun saga mi. Tija go pi. Maunai me mon twe. Lati go te yon ne. Koyin, koyin bun usi jiye. He la dele. Maun, morotfuaye ki hoó de saiyum. He ma bo cu le sue. He ma bo piu le sue. Pidawa piu na puma. Cute luwe. Cupalwe umeye mianabe. Miasin sin tabene. Tikaye yua win wima. Mela lule. Seya joji ele kyole. Ne seya zuma zubule. Añára ebela mani saiyum. Piddóme, piddóme hoó de, mani piddóme hoó de fuliba, mani añára yar age sobok mazé, grade 4 mazé tuli félaiyi, hon macoma hon fúllun fúre de, zatiyo fúl ki hoiyére. Toi e piddóme hoó de íba bóle faní kélar mazé ek dine, ek thaime, 1 minitor mazé uggúa bóle fúl óiye de bóle ítara zatiyo fúl, piddóme hoó de íba. Beci bóle ítara ki gole bóle fosón gore fúl íbare. Toi añára ebela me hoó de maiyafua. Maiyafuar hotá morotfuaye hondilla tarif gorédde añára yiánore saiyum de. Morotfuar hotá maiyafuaye. Me mane maiyafua to iín óibo de morotfuar tarif ókkol goríbo de maiyafuaye. Fori sai. Cúe u si salwe tene. Cúe u si hoó de yiáttu cúna no tuillóm, yiáttu cúndorjo uggúa dhúlore tuliyum. Salwe tene, salwe tene hoó de yar age hoiyé dhúlaiyére lo de, golar mazé dhúlai lon. Hoó de dhúlare hoó de golar mazé dhúlaiyére, dhúlaiyére loiyére. Bekin lo ya i. Dendekka de bandekka hoó de behói óiyore. Baun zaga ami matár forire hoó de mojjut gorí baniyére. Tija komi, tija komi hoó de añára hoó de zanit faijjí hoó de, funit faijjí hoó de. Mong nai me, mong tue. Hoó de fohorai gorí hoit faijjum de hoó de mong tuer hotá gin. Fohorai gorí hoit faijjum de hoó de mong tuer hotá gin. Yiántu hoó de tija komi. Eçé tija mi hoiyóre uggúa yar age 37 tán decór bóle hókumot goittó de uggúa ki accíl bóle, bacá accíl. 37tán decór hókumot goittó de bacá íba bóle, mani íba bóle nasi yó fare, mani íba dhul bazana, mani bekkín bóle gorit fare. Yá Montuwe hóde íta loiyóre, Tíca Menglaire ki gorit faribó, nancin gorit faribó, ekku dhoilla de yíanolla bóli. Toi mani dhulluare Cue Uzi Luwe Tine hóde dhulluare hóde golar mazé dhulai loiyóre, hóde dhendhaikka de, bandhaikka hóde, jufi jufi hóde, matár hóde, forire hóde mojjut gorí baniyóre hóde, Tíca Mangor dhikka goríyore hóde ki gorit faribó? Mon Naime mani fohorai gorí, borai gorit faribó, Montuwe hóde ete ki gorit faribó? Fohorai gorit faribó, Tíca Mangor dhikka goríyore. Ar tolottú hóde, leti go tin yun ne, tin yun mani uore mikká tulon. Hóde gúcare hóde uore mikká tuli tuliyóre. Ko yin bun, u si jiye. Ko yin bun hóde juan fua uaye. U si jiye, dhoóñr dhulla loiyóre. Héla dhelle, mani ki ókkol nelar bóle, abas ókkol nelar bóle. Gúcare bóle uore mikká tuli tuliyóre, juan fua uaye bóle dhoóñr dhullar uottú bóle ki ókkol nelar, abas ókkol nelar. Yían hoiyé de maiyafuaye hotá hoiyé de morotfuar tarif goijjé de. Ebola maiyafua uaye morotfuar ki tarif gorér saiyum. Morotfua uaye maiyafuar ki tarif gorér yíanore saiyum. Mong mani morotfua. Hé mabo, hé mabo mani abasore hoiyé. Cu le sue, piu le sue, piu le sue hóde juan morotfua uar bóle fuañijja, juan morotfua uar bóle dusto. Piddo wa, piu na puma, piddo wa hóde, piddo hóde, piddo ful hóde íba ariya. Piddo ful hóde íba oloidda oloidda mikká bóle. Piu na puma, piu hóde íba juan maiyafuare buzai de, juan maiyafuar hóde kualor uore hóde. Tu de lule, beci hóde cúndor lager hóde. Hé mabo hóde abasore buzaiye. Piu le sue hóde morotfua uar hóde, juan morotfua uar hóde dusto fuañijja. Piddo woye, piddo wa hóde, piddo peng hóde ful íba. Piu na puma, juan maiyafua uar hóde kualor uore. Tu de luwe, beci hóde ki lager bóle, cúndor lager. Aró hóde, cuple umiye miyanabe, cuple hóde, mani cúnar dhikka, hírar dhikka bóle soksogar bóle, zokzoka zolor bóle, sairó dhak bóle. Sairó dhak bóle, hírar dhikka bóle zolor bóle, maiyafua uar bóle mukkán bóle. Miyasi sin ta bine, miyasi hóde hírare buzaiyé de no, yíanttú háilore buzaiyé de. Sin mani finon. Hóde miyasi sin ta bine háil hóde táin loiyóre, ta bin hóde táin ere finná de táin. Tiyam, tikayi, yuwa win win ma. Hóde toratori gorí, zoldi gorí hóde farar uzu hóde golor goi. Mila luwe, mila luwe. Morotfua uattú bóle saite bóle beci cúndor lager. Yían óiye de morotfua uaye maiyafuar tarif goijjé de fossín dhákor gán. Fut dhákor gán óiye de maiyafuaye morotfuar tarif goijjé de. Sei ajo ajo likké. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora cúndor gorí buziba bóliyore acá gorí.